KS Lian YouTube channel panin ang muak kik ing hen maw. Tuni March kha ni 8 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni la, diakdiak in ah Kawlpi huam sungah khangnote kilem mat mahmah ci a kipan in ah Zogam sungah ZRA te in ah gamvanna nei in ah Tedim khuanai bek tham lo in ah SAC te i kiphualsatna NLD zum ah om hi ci in ah mipite i muhna tungtawn in ah kitheikhia ahihnate zong gensukna nei ni. A masa in ah gen ding thuthang ahih leh pen tunai huam sung in ah SAC te in ah Kawlpi huam ah mi matna nasia takin ah nei hi. Kawlpi Myohlah veng 12na sungah pen March kha ni 6 ni in ah SAC te in ah a Pyusawhti te tawh kigawm khawm in ah khangno khat pen mawhna nei lo khat satgawp mang in ah amau galkap ding in ah la uh ahihna kitheikhia hi. Hih thupiang pen March kha ni 6 ni nitak lam nai 7 le nai 8 kikal pawl hi in ah a kithei lo khangno khat maw, lam a pai laitak in ah SAC le Pyusawhti te in ah satgawp vatgawp in ah tua khit tak ciangin ah mawtaw tungah ten kahtosak mang uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ah ahih leh pen nai 7 bel sat khin ding hi. Myohlah veng 12na lam nawl lian khat ah, lamkiu lian khat ah khangno khat pen a pai laitak in ah SAC te Pyusawhti te in ah satgawp in ah mawtaw tungah tuanpih uh hi. Hih a satgawpna hangin ah pen a namnat tuak mahmah in ah awnggawp hi ci in ah mipi khat in ah pulakna nei hi. Tua bek lo in ah March kha ni 6 ni zingsang lam sung in ah zong pen Seihkanta veng lam ah zong SAC te in ah mipi a paisuk a paitote sitna nasia takin ah nei in a diakdiak in ah cycle tunga tuang khangnote pen ngim in ah nei in ah khangno zaw deuh diakdiak bang pen amau galkap ding in ah a la uh ahi hi ci in ah mipi khat in ah pulakna nei hi. Tulaitak in ah SAC te in ah Kawlpi huam sungah security lakna zong nasia takin ah nei in ah lam a paisuk a paito a kilehte matna hi ta leh sum ngetna cihte pen nisim phial in ah nasepna a nei den uh ahi hi. Tua ciangin ah March kha ni 7 ni in ah zong pen SAC te in ah a thak a nit sang nihna Lamka a kipan in ah Chensita lampi cihte ah pen mimal tampi tak zang in ah lampi khakin mipi paisuk paitote nasia takin ah sit in ah phone te zong limsit mahmah hi ci hi. March kha ni 7 ni zingsang lam, sun kim lam, nitak lam cih bang in ah mimal zang in ah mipi a paisuk a paitote sit bek tham lo in ah khangnote pen limsit pha deuh in ah a mat zong pawlkhat om hi ci hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ahih leh pen tulaitak in ah sang nihna Lamka le Chensita lam nawl ah pen galkapte tampi tak om in ah lam pen khak leng in ah a sit uh hi. Hih mi sitna om ciangin ah kua bah pen hih lam kuamah in ah a nawk ngam lo ahi hi ci hi. Tulaitak in ah SAC te in ah galkap ding in ah veng tuamtuamte hi ta leh lansong tuamtuamte, Lamka tuamtuamte ah mi matna nasia takin ah nei zelzel uh ahih manin mipi a vaksuk a vakto a diakdiak khangno pasalte bang peuh pen i pilvang mahmah ding hong thupi semsem hi. Tua ciangin ah Kawlpi a om galkap mangpipa Dahkahsa a kicipa in ah pen Falam lama galmai nawt Falam la dingin a pai SAC te tungah pen khangno thautawite, mite mipite hi zongin ah thautawi khat limlim PDF te hi luang pen na ngah kha vua, mite na kaplup khak vua, manzah in ah nong lah theih vua hi leh pen na za uh khang bek tham lo in ah teng thum ta hong kipia ding hi ci in ah a lipkhaphuai thusuahna hong neikhia hi. Hih ama i laisuahna ci ding maw, a thupiakna sungah khatna pen CNDF le CNA thautawi khat limlim na ngah khak vua, mite na kaplup khak vua hi leh pen za uh pen khang bek tham lo in ah teng thum zong pahtawina hong kipia beh lai ding hi. Tua bek tham lo in ah mipite mahmah zong ulian naupang numei pasal a luang nong lah theih limlim vua ahih nak leh pen na za uh khang ding a sum teng thum mah zong hong kipia ding hi ci lai hi. Tua bek tham lo in ah van le na, thau van limlim, gal van limlim na ngah vua leh zong na za uh khang ding, mite sum mah zong hong kipia ding hi ci in ah Kawlpi khua sunga kiphualsat SAC galkap mangpipa Dahkahsa pa in ah hih bangin ah a lipkhaphuai thupiakna ci ding maw, laisuahkhiatna hong nei mawk hi. Tu laitakin ah amah hih Chin State cih khawng pen Kawlpi Dahkahsa galkap mangpipa i uk na huam sungah om ahi hi. Paisa kum khat kum nih lai pek paninah gualzo cih om ngei lo, tu-inah Falam la ding a paite zong a tu la sim bang mi zanginah a bangci le galdo zia zong a zawh loh theih loh banginah nasepna ong nei uh hi mah le pen tuni tan ciang dong zozo lo bek lo inah a 200 300 bang zong si bek tham lo a liam a bai a ki-ap a taimang cih bang tam mahmah ahih maninah minsia mahmah hi. Tua ahih maninah minsiatna tungtawn inah pen hih banginah mate, na thah khak vua, mipite ngiat mahmah zong na thah khak vua, nong lah theih uh leh sum hong kipia ding hi, na zaukhang ding hi ci-inah a gen pen gal lel kisa lua ahih maninah a tungsia ah pahtawina a lah nop maninah Falam la dinginah galkuante i tungah hih banginah a lipkhaphuai mahmah thupulakna ong neikhia ahi hi. Hih banginah thupiakna a neih khit zawh March kha ni 6 ni nitak laminah SAC tenah Falam myone sunga om ahi Lanzawng khua zong innte pen nasa takinah halmang uh hi. Hih banginah thupiakna a neih khit zawh March kha ni 6 ni nitak laminah SAC tenah Falam myone sunga om ahi Lanzawng khua zong innte pen nasa takinah halmang uh hi. Hih kido kikapna sungah SAC te lam paninah nong kap ngeingei vua hileh pen hih Langzawl khua pen a vekinah khua khempeuh pen ka haltum mang ding uh hi ci-inah zong pulakna nei lai uh hi tuak hi. Tua bek lo inah suicide drone khatvei nong khah vua hileh inn khat, tua cianginah thau khatvei na lot vua leh inn khat, thau 10 vei na lot vua leh inn 10 cih banginah kihaltum ding hi ci-inah zong pulakna neikhia mawk uh hi. Tulaitakinah Falam la dingin a paitenah a siklah mahmah khat vua hileh pen hih suicide drone cihte hi. Hoihtakinah kibuk nading bangkate hoihtakinah lam uh hi mah leh hih suicide drone tenah va pai bingbanginah va puak kham ziau cih khawng i theihsa tek hi maw, beisa huninah tua daninah nasepna nei mawk ahih maninah hih pen haksa sa mahmah hi. Tua hanginah tu-inah a cih nading om nawn lo, galmai lah nawt zo nawn lo ta uh ahih maninah khangnote tungah hih banginah inn hal ding tawh a tawngtawng uh hi. Hih khangnote pen hih banginah inn hal ding tawh a tawngtawng uh ahi hi. Hih inn halte pen a paisa February kha 20 ni-inah Kawlpi paninah hih Dakasa SAC te phualpi pan hong paikhia hi-inah February kha 21 ni mawtaw sawm tawh Taingen lamah Falam lam manawt dinginah a pai uh ahi hi. Hih galmai nawtna sungah pen galkap bu za nei pawlkhat zong kihel hi tuak hi. Tua khit tak cianginah thukan IO cihte a kipaninah siavuan ci ding maw, hih zatui zaha micina bawl meima bawlte zong kician siset takinah, bangci dia hih a mawkmawk pai hi nawn lo. Galmai pen nasia takinah kigingsa sisetinah a galkap bu honpi khat tawh zatui zaha a lim a baite bawl nading ci a kipan thukante cih banginah a kim sisetinah a pai uh ahi hi. Tulaitakinah hih Falam Taingen lam panin hong pai Falam manawhte pen galmai nawt thei nawn lo, gallel kisa lua maninah a hal theih bangbang uh, a nasep theih, a ngongtat theih tawp unah na sem uh hi mah le pen inn hal theih bek mah nasep om inah a dang mipite ci leng lah galtai mang hi ta uh ahih maninah inn hal bek mah a sep theih uh hi pipen inah tua hanginah Langzawl khua zong a hal mang uh ahi hi. Falam kido kikapna pen upmawh sangin a haksa ong sa zaw ci nei mate, a cilina pen bang ong ci diam cih mipi pen a kilunghimawh mahmah hi mah leh galmai lamah na kikhangto lua inah suicide drone a kipaninah sniper te mahmah zong a zan a sun ci om lo uh thudun inah kap thei bek lo inah gamdang pan a pai Mangkangte na leng dong pen kihel hi cih bangin a zong a gen tampi tak om ahih maninah mimal tul bang galkapte lam pan a zat uh hanginah kha thum kha li bang kido hi mah le pen Falam pen tung zo nai mahmah lo uh ahi hi. Tua cianginah SAC tenah Falam myuh sung ngiat a kipaninah Falam le Taingen kikal Lumbang khua hih mun nih pen nasa takinah bom ong khiat hi. A masa inah Falam myuh pen March kha ni 5 ni sun nai 1 le minit 15 pawlinah Falam myuh sung mun nih nasa takinah jet fighter tawh bom tang nih a khiat ahihna zong kitheikhia hi. Hih Falam myuh sung bom a khiatna hanginah inn nih inn thum bang pen nasa takinah khiat hi mah leh a si a liam cih bel kizia sam lo maw? Amah a ciah ngamte bek a ciah hinah mi tam het lo. Tua cianginah Falam myuh ne sung maw, Falam Taingen tawh kikala khua a om mate Lumbang khua zong March kha ni 5 ni mah nitak lam nai 3 kim pawlinah jet fighter mah tawh nih vei mah bom khiat hinah inn khat pen kang gawp hi. A dang khat ahih leh bel kang sam lo in ah kisia gawp ahihna kitheikhia hi. March kha ni 1 ni in ah zong pen hih Lungbang khua bom a khiatna hangin ah zong inn pawlkhat zong a kisia mang khin ahi hi. CC hi ta leh CB hi ta leh kigawm khawm in ah galkapte nasia takin ah a nan laitak uh hi in ah, 2025 October kha nungsiah peuhmah pen tuni tan ciang dong kido kikapna om den phial hi maw. Tua banah March kha ni 4 ni in ah zong hih Langzawl khuanuai ah kido kikapna nasia mahmah in ah CNDF Falam thautawite khat in ah zong gam le minam a dingin ah a nuntakna hong bei lawh khin hi. Tua ciangin ah hih Kawlpi le Falam kikal kido kikapna ci ni mite hih Falam la dingin ah pai a dal CDF Zopheite zong khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi. Kha thum sungin ah CDF Zophei mimal li in ah gam le minam a dingin ah nuntakna hong pia khin ahihna zong kitheikhia hi. March kha ni 5 ni Kawlpi le Falam kikal kido kikapna panin ah CC sunga kipawlna a lut maw CDF Zophei tajin khat panin ah kum 21 a pha Salai Khua Lian Mang in ah gam le minam a dingin ah a nuntakna hong piakhia hi ci-in ah pulakna CDF Zopheite lam panin ah neikhia uh hi. January kha 18 ni in ah zong pen tajin khat mah panin ah kum 21 a pha Salai Bumbit Thawng in ah zong a nuntakna hong piakhia, 2025 December kha 26 ni in ah zong David Mission cih nasepna Hakha myo sungah pen gal kiphuang in ah kum 23 tajin nih zanei khat ahi bu nih Lian Ceu U Thang in ah zong hong nusia hi. Tua ciangin ah December kha 23 ni mah in ah zong Kawlpi le Falam kikal kido kikapna panin ah kum 18 a pha pan Salai Viat Tha Ceu in ah zong hong beisan hi. CDF Zopheite in ah Chin State sung suahtak nadingin ah nuntakna a piakhia mimalte hi ta leh a nusiat innkuanpihte tawh zong dah mahmahna ka pulak uh a, hih hong nusia sanggamte zong ka zahtak mahmah uh hi ci-in ah laisuah khiatna hong neikhia uh hi. Tua ciangin ah Chin State sung a pen February kha, kha khat sungin ah vanleng i kapna hang hi ta leh mai hangin ah hong nusia mimal 12 pha ta hi ci-in ah numei kipawlnate lam panin ah March kha ni 5 ni-in ah pulak khiatna nei hi. February kha, kha khat sungin ah pen SAC te i vanleng tawh bom khiatna kapna hangin ah Chin State sung panin ah pasal 10 in ah a nuntakna hong bei lawh khinin mi 43 in ah liam le bai tuak lawh khin hi. Tua bek tham lo in ah mai kisiahna, mai sikhakna hangin ah pasal khat in ah hong nusia in ah thaupi thauneu hangin ah pasal khat mah in ah zong a nuntakna hong bei lawh in a kigawm in ah nih in ah mai le thauneu thaupi hangin ah hong nusia khin hi. Hih hong nusia a myone in ah a ki-et tak ciangin ah Matupi myone panin ah mi thum, Thantlang myone panin ah mi guk le a dang myone panin ah a liam a bai pawlkhat om ahihna WZ numei kipawlnate lam panin ah hong pulakkhia uh hi. Tua ciangin ah hih numei kipawlnate lam panin ah a suahsakna sung vuah a gen beh lai ahih leh pen ahi galvai tawh hi lo in ah, ahi zongin ah gal kitai in ah dupna zong kician lo, zunthak ekthakna kisilnate pen i lamdan in ah kiom hi nawn lo in ah kiom khawm ngeingai hi mawk ta ahih manin ah a kibuan ahi zongin ah nupa vai lamah zong tampi tak nasep khialhna om ahihnate zong pulakna hong neikhia uh hi. Tua ciangin ah CDF Hualngo lamte in ah a galkap thak dingin ah a lakte uh pen a zui nuam lo, a ut lo om peuhmah le pen Kawlgam sum teng 200 pia ding hi cih bangin ah mipite lausakna vauna hong nei uh hi. Tua hangin ah mipite patau mahmah uh hi ci hi. March kha ni 5 ni in ah CDF Hualngote in ah amau i ukna huam khua khat a lut in ah khangno 10 pasalte galkap dingin ah kai uh in ah hih bangin ah nasepna nei uh hi. Hih a paina vuah ahih leh pen thautawi nuam lo, nasepna a nei nuam lo, a zui nuam lo om a leh pen inn khat ciangin ah Kawlgam sum teng 200 na pia kha ding uh hi ci-in ah zong vauna nei hi ci maw, hih a paina khua sung vuah. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ah ahih leh pen khuamite pen lau thei mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh a zui lo le a ut lo om peuhmah leh sum teng 200 pia kha ding ci-in ah hong vau uh hi. Hih bang sum teng 200 pen a kinei zo ding hi peuhmah lo ahih manin ah hih bangin ah nasepna ong neihnate uh pen mipite adingin ah lunggimhuai mahmah hi ci-in ah mipi khat in ah CDF Hualngo lamte i nasepna tungtawnin ah pulakna nei hi. Hih March kha ni 5 ni in ah Laizawl khua ah nitak giak uh hi. March kha ni 6 ni in ah Umun cih a kipan ah Luntalan cihte maw, Lutalo cihte, Saipi cih khuate ah pen pai kawikawi in ah mimal pen donna, mimal lakna maw, khangno lakna, khangno lakna ding gelna hih khuate ah pai kawikawi ding uh hi ci hi. Tu laitakin ah Chin State sungah thautawite in ah amau i ukna huam sungah mipite zawhthawh thu tawh galkap thak ding thautawi dingin ah nasepna a kineih ziahziah laitak zong hi in ah mipite adingin ah lungnathuai mahmah, lungzinhuai mahmah hi ci-in ah hih galkap kilak vai tawh kisai in ah mipi khat in ah zong pulakna neikhia hi. Iran galvai hangin ah Tedim le Khalkha myo ah pen datsi bei ding kilau, a tun nawn loh ding kilau pian ahih manin ah ciangtan tawh kizuak hi ci hi. Tu laitakin ah datsi mankhangna zong om in ah, ahi zongin ah, Tedim diakdiak ah bel a man pen khang lua khol lo bilbel in ah galan khat 26,000 cih bangin ah zong om in ah, a khang zawm le bel 1,000 2,000 ciang bek khang ahihna kitheikhia maw. Tedim a om khat in ah a genna ah ahih leh pen a tampi a lei nuamte pen kizuak nawn lo hi. A man pen ahih leh bel khang lo in ah a ngeina mah hi. Cycle te, mawtaw te bel ut zahzah kithunsak ahi zongin ah, hih galan tawh hi zong mate, pipa tawh ciphial nei tawh dan ah a tampipi a lei nuamte bel pia lo hi. Tu laitakin ah saite, datsi saite in a genna leh pen datsi pen a bei dongin ah, hih bangin ah, pongman tak mate, a ngeina takin ah bel kizuak suak ding hi ci hi. Datsi tawh kisai bel a tung nawn lo ding cih bang bel hi khin kei in ah maw. A man bel tam ding cih thei hi. India lam pan bel a Zogam lam ah bel tung lel ding maw, tua bel patauhuai lo ahi zongin ah India ten zong Iran mah panin ah zong tampipi a lau ahih manin ah man bel khang ding cih theihsa hong hi pian hi. Hih gambuaina tawh kisai in ah hong veng pah a leh bel lungpatauhuai khol ken cin maw, hong kidodo a hong kikapkap leh bel gen theih khit bel om lo hi. Ahi zong a datsi vai pen man khang ding cih ciang hi in ah, hong tung veve ding hi. March kha ni 4 ni in ah zong, Khalkha myo khua sungah mate, Manli panin ah, sipua maw, namgimtui pua mawtaw khat zong bel om tung hi tuak maw. Khalkha lam bel amau India zong bel la theisam ahi zong India pen man tam ding, Kawlgam pen amau tuni tan ciang bel man tawm zaw na kingah zaw maw. Hih Tedim diakdiak bang pen Kawlpi lam sangin ah Khalkha lam panin ah pua leu pen a man pen tawm zaw hi tuak hi. A hang bel thei lian khangin ahi zongin ah gate ci dih a, thautawite gate panin ah a ngen tawm zaw hi kha in teh maw. Tua hi kei leh pen Kawlpi pan puak pen nuam zaw tham ding hi. Tu laitakin ah bel i pua nuam zong bel ngah lo mahmah, tai giat tai kua pen SAC ten ah tuni tan ciang dong lim khak lai lo mahmah uh ahih manin ah van puakna taktak dingin ah pen Kawl panin ah a lem lo hong suak phot maw. Tua ciangin ah Zogam lam, Zogam thuthang a paito ding hi lehang pen tu laitakin ah Tedim khua sungah galkapte pen kilalsak ci ding maw, oltat mahmah in ah, inn kim inn paam khua vaksuk vaktohna pen nei kawikawi hi tuak hi. Tua huhau hangin ah mipite in ah sum ngetna bang lo khat om khak ding zong kipatau mahmah hi tuak hi. Myo kim nai huai khua tuamtuam pawlkhat ah zong pen tuinai hawm in ah SAC te kilehsuk kilehtona om ahih manin ah mipite kipatau thei mahmah hi. Tedim a om khat in a genna ah ahih leh pen SAC te pen inn kim inn paam veng tuamtuamte ah nuamtakin ah hong vak hialhial mawk ahih manin ah tua bek tham lo in ah nidang sangin ah mi tam pen tam zaw mawk ta uh ahih manin ah kidophuai mahmah hi ci hi. Tua hi in ah paisuk a paitote tungah pen a phone sitna ahi zongin ah mate, sum ngetna cihte om kha thei ding ahih manin ah kidophuai mahmah hi. Tu laitak pen thau ging bang ging cihte Tedim ah pen om nawn lo bek tham lo, khuasung pen dai lo mahmah in ah a ngeina bangin ah ki-om in vaksuk vaktohnate pen nuam kisa mahmah ahi zong bel Lawibual khawng, Lamzang khawng, Lamzang Lamka khawng zong a bel misitna bel neih zel tuakin ah ahi zong bel a lauhuai zah ciang dingin ah kigel lo hi mah leh hih Lamzang Lamka maw thei lo, hih Laizo lam pan maw, Tonzang lam pan maw, amau misitna zong neih zel tuak maw khat veivei. Sum a puate laksak cih khawng om thei ahih manin ah tua huhau in ah Tedim tham bangin ah pen Tedim na pai uh leh sum na neih zahzah pen pua het kei un, hong kilaksak thei hi ci-in ah zong suahsakna nei uh hi. Tua hi-in ah a ging om lo i cih mah bangin ah galkapte palikte pen nuamsa mahmah ci ni, amau a lung uh nuam mahmah ahih manin ah koi pan sum ngah thei ding cih bek a zongzong uh ahi hi. Kawlpi le Tedim lah mawtaw kikhak ta ahih manin ah a sum ngah nading om lo ta uh ahih manin nidang bang nawn lo maw, a diakdiak sum le pai nei nawn lo ta uh. A khasum uh lah kham lo mawk ta uh ahih manin ah tua uh hangin ah amau i ngah theih nading lampite a zonna ah mipite in ah i kidop siam mahmah ding hong thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah ZRA te vai tawh kisai in ah tu laitakin ah amau i gamvanna a neihna uh tawh kisai Zo Khan Khual Facebook page in ah bangci gen hiam cih leh ZRA Eastern Command galkap mangpipa Pu Zo Thang le a nungzuite Zogam sungah March kha ni 4 ni in ah gamvanna nei in ah zin kawikawi uh hi. Gamvanna sungah tuinekna, tuinak munte ah singphuk loh ding, tuinekna munte ah lo khawh loh nading, a khuakhua ah tuinekna, tuilaknate pen kizahtaksak a, kihitsak a, Zomite tui siang tui hoih nek theih nading ngimna tawh gamvan in ah a zin uh cih thu kiza hi. A sawt lo in ah NGO te tawh Zogam a dingin ah khantohna phuanphiu zi maw kisem ding hi cih zong za i hih manin ah lungdamna i pulak hi. Tua bek tham lo in ah hih bangin ah, bangci dia hih tuibul a kho mate, tuibul lama lo khawhna, zavum lo khawhna cih bang a omte peuhmah pen nasepna hong kinei ding ahih manin ah khasia kei un, hong kigen lo hi lo hi ci-in ah zong pulakna nei hi. A beisa hun in ah Tuithangte i tuilakna bul ah pen zo lo dingin ah lo kikho mangmawk ahih manin hih vai hangin ah Tuithangte bang pen khasia mahmah ci ding maw, heh mahmah, thangpai mahmah uh ahih manin ah kido ding hi cih zah liang dongin ah thu pulakna hong nei ngei uh hi. Hih bang thu le lam tak ciangin ah ZRA te lungnuam lo hi ding hiam? Nasepna hong nei uh hi tuakin ah lo neite pen a kho ngam nawn lo kha dingin ah zong ki-um mawh hi phot maw? Tua hi-in ah hih a gamvanna uh tawh kisai in ah Tedim naihuai a hong paite pen hih gamvanna nei dingin ah a paite hi dingin ah zong ki-um mawh hi. Pawlkhatte na pen Tedim SAC te kiphualsatna gei, amau i sakhanpi gei mate, tua NLD zum ah om ahihna pawlkhat in ah zong a mu om maw? Tua bek tham lo in ah nungin a gensa mah bangin ah SAC te tawh taikhatna khawng a kigamlahna mun ah a paina a omnate uh zong video tawh social media ah hong khahkhia mawk uh ahih manin ah Tedim nai uh a om cih pen gen kul lo in ah zong kitel siset. Tua bek tham lo in ah hih galkapte i omna mai a nawk mipite, mawtaw hawlte in ah ZRA te pen nuamtakin ah om hilhial in ah kimawlmawl le lo hi ci-in ah a mute ngiat in ah zong pulakna tungtawn in ah kitheikhia hi. Hih a om pen ni khat ni nih, a tam pen ni nih ciang khawng bek om hi ding hi ci hi. Tua lo pen kimu nawn sam lo in ah koi lam pai hi ding hiam cih pen kithei lo maw? Tua hi-in ah ZRA te pen bang hangin ah hih galkapte tawh kimukhawm a, omkhawm a, bang ngimna nei uh hi diam cih pen kithei lo hi. A beisa hun in ah galvan tuamtuamte SAC te in ah ZRA te hu hi ci ahi zongin ah kimawhsakna le social media tungtawn in ah zong a pulak hi a tampi tak om maw? Hih ZRA le SAC kikal pen amau kipawl cih ding a lah saithu in ah mate laibu tawh nei siset cih bang lah hi lo, kipawl lo cih ding a lah omkhawm thei pian zel, pai thei zel cih ciang hi-in ah hih dan i et tak ciangin ah hih ZRA le SAC vai tawh kisai in ah pen pawlkhatte na bangci gen hiam cih leh a BGF cih dan a gamgi cingin ah khasum piak a thauvui thautang huh a omsak ding pen galkapte lam pan lah muang khin lo hi tuak hi. Bang hiam cih leh a mimal pen tamsa lo, muanhuai khinsa lo ahih manin ah huh taktak ding, a na khempeuh a va piakkhiat taktak ding pen lemsa thei khin lo hi tuak maw? Tua pen ZRA te in ah tua dan a mate hih Kazin lam khawng dan a, hih BGF dan nam a a utna uh, a kihona, amau le amau kihona pen PDF Zoland te in ah hong pholak khia ngei uh hi. Tua hi-in ah ZRA le SAC kipawl ci-in ah Zomi tampi takte in ah zong kigen maw? Kipawl cih ding a lah lah a galvai lah kihuhna om kei lo hi mawk ta ahih manin ah hih vai ah pen kipawl cih tak ding zong hi nawn kei. Kikap lo hi lel uh maw? Lawm le gual bangah omkhawm thei uh hi lel. Gal taktak a tung hi leh pen a kihuh zaw sang nuam pen kuamah om khol lo ding cih pen muh kholhsa ahi hi. Tua hi na hih ZRA le SAC vai tawh kisai bel ei muhdan tek hi in cin maw. Amau kipawl hangin a lah i phattuamna luat lam kei, kipawl loh hangin a lah i sup luatna lah om tuan kei ci ni maw. Tua bel ei muhdan tek hi in cin. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om kei na, tu in ah ZPCC lam panin ah a thupulakna tomtomte uh ngaisuk khawm ni le maw. A diakin ah Zogam galkapte le Zogam vaihawm pawlte i hanciamna le amau i Zogam sung itna veina tawh Zogam sung khua tuamtuam ah Zogam sung vanna kinei in ah tua sungah zong khua tampi tak mah khualzinna khuanu khuapa tawh kimu in ah Zogam sungah a kitangsam tu laitak bang a diakin ah Zogam sung i singphukna hangin ah i lolakna hangin ah i dawntuite siangtho nawn lo ahi zongin ah i dawntuite limci nawn lo a kipanin ah tuite kang nuam ta cih danin ah i Zogam sungah thu le la tampi tak a hong om tak ciangin ah tuate veina tawh Zogam vaihawm pawl le Zogam galkapte kithuah in ah Zogam sungah khuanu khuapate kimuhpih in bangbang ahi zongin ah i Zogam sung hong nim kik zawh nading, hong hoih kik zawh nading in ah i tuinekte hong limci kik theih nading in ah singpuak lokhawhnate kidawm in ah i singphuknate kidawm in ah mailam ah i sing neihte i gan neihte hong pung kik hong hoih kik a Zogam sungah i tui limcite hong luan kik theih nading in ah bangbang ahi zongin ah lokhawh dan ahi zongin ah singphuk dan ahi zongin gamkuan dan gamhal dan a kipanin ah pilvang taka i gam sungah nuntakna hong hoih kik theih nading in ah ci-in ah Zogam vaihawm pawlte hanciamna tawh gam sungah khualzin gam vak in ah i makaite na vak ziahziah in ah Pasian hong hehpihna tawh lawhcinna tampi tak zong kimu thei hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah tangko nuam ung. Tua kawmkal mah in ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah ei i mun i mual hong deihgawh ahih kei leh ukna aana hong buluh nuam ahi CNA le a pawlte i hanciamna tawh Tonzang myone sung ahi zongin ah Zogam sungah bangbang ahi zongin ah ci-in ah warning Zogam sung pan a kihep nading un ah warning zong Zogam galkapte in ah va pia, thum vei bang va pia in ah tua bek tham lo in ah van a leng drone te tawh zong a mun a mualte uah bom te ahi zongin ah va kikhiat in ah tua sungah CNA lam panin ah a liam a bai zong om ding cih thu zong kiza. Tua bek tham lo in ah amau zong Tonzang panin ah a hih theih zah mah un ah Zogam galkapte hong do hong kap in ah drone te hong khia in ah ahi zongin ah Pasian hong hehpihna le Pasian hong kepna tawh Zogam galkapte a liam a bai a siam hong om het lo in ah Pasian in hong kepsak ahih manin ah eite hong kem tawntung i biak Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hi hang. Tu laitakin ah a diakin ah Zogam sung le Zomi sung kikna kilemna om theih nading ah, kipumkhatna om theih nading ah ZPCC nasepna khempeuh tuni ciang dong a ban a ban in ah lawhcing takin ah kikalsuansuan thei hi. Zomi movement, minam movement i cih pen sum le pai deihna le minthan nopna tawh na kisem hi peuhmah lo in ah, veina taktak le lunggulhna taktak le hanciamna taktak mah tawh na kisem ahih manin ah, tuni in ah a diakin ah i Zogam sungah i Zogam galkapte hong thahat theih nading ah, diakdiakin ah Zogam a it, Zomi a it a kuamah peuh i piakkhiatna mah tawh tuni ciang dong i Zogam galkapte ding ah fund kizong bek tham lo in ah huhna kipia in ah, tu in ah kum thak a kipan bang Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte, khangnote khasum cih taktak kei leh khasum a kipia to ciatciat hi in ah, Zogam galkapte thahat hen, Zogam Zomi in ah nopna ngah hen, daihna ngah hen ci a i lungsim ah i veina a om nak leh sum le pai tawh kipanpih thei in ah, tu laitakin ah kipawlna tampi tak a om phial ahi zongin ah, ZPCC bek mah in ah Zogam galkapte phungvuh in ah sum le pai zong tua tung pan bek mah in ah kipia hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte a panpih nuam, Zomi movement a panpih nuam khempeuh in ah Teten V Corp ahi zongin ah, ZPCC sungah member lut a huhna panpihna i piak ding pen mundang panin ah lametna le ngahna om het lo ahih manin ah, tua zong mipite in ah pilvang takin ah na huhna na panpihnate uh ZPCC mah tawnsak a nong piak ziahziah nading uh zong zahtakna lianpi tawh kicial pahpah hang. In khat veivei Zogam Zomi a it a bei i tamsam hangin ah, pongman tak le thuman tak tawh a piakhia ahih kei leh a panpih tinten pen ZPCC bek mah a om suak hi. Tu laitakin ah Tua lo nainganzi movement party vai tuamtuam ahih leh zong Zomi movement mah, Zomi min mah paulam in ah zong a sem a bawl zong om pah in ci-in ahi zongin ah diakin ah ei nasepna ahih leh Zogam galkapte le Zomi movement bulphuh a nasepna ahih manin ah hih sungah hong kihel nai lote hong kihel ziahziah un cih tua khat zong a thakin ah kizawn phapha nuam hang ei. Tua hi in ci-in ah tua bek tham loin ah ZPCC sungah department lai lam tawh ngeina lam tawh khantohna ahi Zomi Research Institute ah tuni-in ah Pasian hong hehpihna tawh nasepnate kibehlap toto in ah tua sungah a diakin ah lailam nasepna sungah lawhcinna tampi tak kimu in ah zpcc.net sungah hi ta leh, i website sungah hi ta leh, i Zomi Dictionary zong tampi tak kibehlap zo in ah tu-in ah mal 30,000 bang zong hih i Zogam ahih kei leh i Zomi Dictionary sungah kinei khin ta hi. Tua ahih manin ah Zomi Dictionary ahi zongin ah lai tuamtuam a sim nuamte hih lai-ah zpcc.net sungah ahi zongin ah i website sungah ahi zongin ah suakta takin ah kivel thei, kihawh thei, kisim thei ahih lam zong tuni-in ah mipite tungah a thakin ah kihanthawn nuam hang. Tua mah bangin ah i Zogam sungah Zogam galkapte ta leh Zogam sung khantoh nading i nasepnate muibut semsem nading cih lunggulhna tawh Zogam sungah media zong a sia takin ah kinei in ah tua mah bangin ah mediate zat dingin ah kitangsam camera hoih nonote a diakin ah ZPCC mah in ah hanciam in ah kivaihawmpih in ah US pan mah in zong camera hoihte kikhak in tuate zong cidamte lungkim ngai tak mah in ah a mun a mual tung khin in ah nuam takin ah zang ziahziah ta hi cih zong media lam panin ah hong zatsak uh ahih manin ah tuni-in ah Zogam sung nasep nadingin ah a piakhia u le nau a kuamah khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang cih tua lungdamna zong kiko phapha hang. Tua hi in ci-in ah a diakdiakin ah tu laitak Pasian hong hehpihna tawh Zogam sung nasepna a beisa hun sungin ah ZRA le EC le ZPCC nasepna tawh na tampi tak kisem in ah kimuibun. Tua mah bangin ah tu-in ah Zogam sungah nasepna a diakin ah nainganzi ahih kei leh development mah tawh Zogam sungah khualzinna gamvahna ah Zogam sungah sep ding bawl ding khuanu khuapate tawh kimu in ah puanphiuzi tuamtuam sepsawh nadingin ah diakdiakin ah mangpang ahi hih lai-ah Zogam vaihawm pawlte tawh khut kilen in ah na nakpi takin ah kisem. A diakin ah ZPCC khut nuai-ah ahih kei leh department nuai-ah om Defense Department ahi zongin ah den a i gensa mah bangin ah Zogam vaihawm pawlte in ah sepkhiatna bawlkhiatna ah a kitangsapna munah thangui thatang zangin ah amaute hanciamna tawh tu-in ah i Zogam sungah na lian tampi tak, puanphiuzi tampi tak khantoh nading tuamtuam ahi zongin ah minam ngeina nasepnate a kipanin ah na lian tampi tak kisem in ah tu-in ah i nasep ziate pen i lunggulhna mah bangin ah Zogam ciara siksana i kalsuanna ah kumpi ahih kei leh government system khat mah tawh a kikalsuan to hi in ah Pasian hehpihna tawh lawhcinna le nasepna silbawlna ah matutna tampi tak kingah hi. Tua bek tham loin ah numei lam panin ah Women Affairs Department panin ah zong India pan ahi zongin ah, Kawlgam pan ahi zongin ah, Malaysia, Singapore pan, US pan ahi zongin ah nasia takin ah kihanciam kivaihawm bek tham loin ah kipawlna numei lamah panlak theih nading, malak theih nading ci zongin ah i amaute hanciamna tawh zong Zogam sungah na tampi tak kisem. India Zomite, Kawlgam Zomite sungah numei lamah khantohna, minam vai-ah ahi zongin ah pilna lamah innsung nuntak nading numei vaipuak tuamtuamte mapan theih nading ci-in ah numeite hanciamna tawh zong na lian tampi tak kisem zo ta hi cih tuni-in ah hih lai mun panin tangko ung in tua sungah Women Affairs Department sungah zong nupi lam ahi zongin ah nungak khangnote ahi zongin ah a kihel nuamte, pilna neite, gam le minam a dingin ah na sem nuam ing a ci peuhmah nam vua le hih lai-ah Siamah Tawi Lunte ahi zongin ah, Siamah Cing Bawite ahi zongin ah, Siamah Esther te ahi zongin ah suakta takin ah kidong thei, kicontact thei, amaute tawh khut kilen in ah na kisem khawm thei hi cih zong tuni-in ah hih ZPCC media panin ah hong tangko phapha ung ei. Tua hi in ah tu laitak a diakdiakin ah Zomi sungah kipumkhatna a om theih nading le Zogam sung i khantoh theih nadingin ah a diakin ah lailam nasepna hi ta leh, tak ciangin ah pilna lamah, education lamah ahi zongin ah department a kim tak mah in ah kinei in ah Zogam sungah Zomite lailam tawh i khantoh nading bangci bangin ah lai sim nuam ding ahi zongin ah pilna bangci bangin ah kibehlap ding cih ngaihsutna geelna tawh zong i website te hi ta leh i Zomi research institute te hi ta leh limtakin ah kipuah leh kivaihawm bek tham lo in ah tu in ah Zomite sim theih ding, i theih ngai loh thu le late tampi tak i theihna kibehlap theih nading ah, sim theih vel theih ding ah, i zpcc.net sung hi ta leh, i website sung hi ta leh, tuate zong pilna lamsang, lailam tavuan neite in ah nasia takin ah na hong sem uh. Tua khit bek tham lo in ah mailam ah leitung i khantohna tawh kizui in ah AI lam hi ta leh, a tuamtuam zong thu le la tampi tak sim theih ding le et theih ding thu le la tampi tak om ahih manin ah zpcc.net te ah na na hawhsak un la, na na belsak un la, Zomite ading ah kitangsam thu le la bek hi lo in ah, tak ciang dictionary sungah behlap tuak amah le zong kisam i sakte zong, hih lamah pilna lam vaisaite kiangah zong kithuza in ah mapangkhawm thei hi hang. Mipil misiamte in ah na pilna na siamnate uh Zomite ading ah hong zang ciat un la, hong kihel ciat un cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung. Tua bek tham lo in ah a beisa in ah Zomi Nam Ni Thailand ah Chiang Mai ah ZPCC min tawh Zomi Nam Ni muakna dawnna kinei in ah, tu laitak i Kawlgam nainganzi zong Pasian hong hehpihna tawh ci dih hiam, kiteelnate zong kizo ta in ah nainganzi zong tampi tak a piang le muh hong om ta ahih manin ah, bang bai zong in ah Federal Affairs zong Thai ah zum kihong nawn lo ding in ah Zangkong ah kihong ding ci in ah, Zomi Nam Ni khit ciangin ah i zum zong Thai ah kihong nawn lo in ah Zangkong ah hon ding in ah kilaih ta hi. Tua ahih manin ah Zangkong ah Federal Office khat a kihong suak le a kinei suak in tua zong i nasepna sungah a tangzai mahmah le i lawhcin mahmahna hi. Bang hang hiam cih leh hih Federal Affairs i cih pen nakpi takin a thupi hi. Kawlgam nainganzi ah ei Zomi hihna ahih kei leh i movement, i matut theih nading le i gualzawh theih nading in ah Kawlgam sungah nainganzi tamate, party nainganzi tuamtuam, milian mipilte tawh kizopna kisam, tak ciangin ah kisap le zong armed group tuamtuamte tawh kizom a nasep khop kul ahih manin ah, a diakin ah tua lamte hih Federal Affairs in ah hong van in ah Kawlgam sungah mualtung mi thautawi tuamtuamte, nainganzi tuamtuamte tawh hi ta leh khut kilen a na kisem khawm hi in ah, tua zong Pasian hong hehpihna tawh matutna le gualzawhna tampi tak kingah bek tham lo in ah lawphuai le thangah huai semsem hi cih tuni in ah ZPCC nasepnate le Zogam Charter nasepna, Zogam Charter siksan a i kalsuanna ah i lawhcinnate a ban a ban in ah a gen hi a. Tua ahih manin ah sawt lo in ah Zogam sungah khantohna hong om theih nading in ah Zogam sungah kivaipuakna sungah ei le ei i din zawh nading kumpi khat a, ahih kei leh ei le ei ki-ukna khat, self determination i ngah zawh nading in ah a kitangsam mahmah thukhunpi ahi zongin ah, thulaigilpi ahi zongin ah, bylaw ahih kei leh, bangci diam aw, i zuih theih ding in ah a kitangsam mahmah thu le late zong ZPCC mah in ah limtakin ah kigelh khin bek tham lo in ah, nasia tak mah in ah constitution pi ahi lo hangin ah, rule and law ci diam aw, i zuih tawm theih ding in ah thu le la zong nasia takin ah kibawl khin ta. Tua siksan mah in ah tu in ah Zogam sungah khantohna le tua siksan in ah policy kician tak tawh kalsuan theih nading in ah tuate zong nasia takin ah kisem thei. Tuate mah siksan in ah tu in ah department khempeuh in ah tuate siksan in ah a kikalsuan to ciatciat hi in ah, policy nei lopi, thukhun meilet nei lopi a kipawlna hi peuhmah lo in ah, hih pen mipil misiamte i gelhkhiat thu le late siksan a kikalsuan to ahih manin ah, tua zong i lawhcinna le i picinna le i muibutna khat hi cih tuni in ah hih lai mun panin ah a kitangko, a kigen phapha hi hang. In tua hi in ah leitung kiu li ah Pasian hong hehpihna tawh ZPCC media te hi ta leh, fundraising committee te hi ta leh, leitung bup ah kithehthang Aussie panin ah Pa Hau te ahi zongin ah Pu Lian Khup te a kipan, tak ciangin ah New Zealand lam ah Pu Henry te ahi zongin ah Singapore ah Pi Esther te, Pu Peter te, Malaysia cih bang in ah, Korea ah Sia Mung te cih a kipan in ah Canada ah Pa Mang te ahi zongin ah Sia Mung te cih bang ahi zongin ah mun tuamtuam ah palai kikoih in ah tuate tungah member lut nuamte ahi zongin ah gam le lei ading a huhna panpihna pia nuamte pen a munmun ah om Thailand ah Pu Kim te cih bang ahi zongin ah maw, India ah Muangpi te cih bang ahi zongin ah a tuamtuam ah palai kinei ahih manin ah tuate tungah PCC thu ahi zongin ah huhna panpihna sum ahi zongin ah i piaknopna munmun ah kipia zihziah thei hi. Tua ahih manin ah i gam i lei i taktak a le ZPCC ah system le policy kician tak kinei ahih manin ah hih lai ah lut un la, na huhna na panpihnate uh zong Zogam galkapte adingin a piakkhiatnate hong man tak mai in ah, ZPCC tungtawn in ah kipia hi. A beisa hun sungah thu tuamtuam la tuamtuam hangin ah, Zogam galkapte adingin a huhna tuamtuam zong kidong napi in ahi zongin ah, Zogam galkapte in a ngah kha khen loh pawlkhat om ahih manin ah, tua hangin ah na sum na piakkhiatte uh ZPCC mah tawnsak le uh cin cih i Zogam phuh nading le i Zogam vaihawmna le i Zogam lamkik nading a kizang hi cih tua pen a thak a kihanthawn hi hang in, a diakdiak in ah tuni in ah hih lai pong etsak nu le pa, u le nau a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah, ZPCC nasepna, media nasepna zong mailam ah hih sangin ah quality a hoih zaw le, etdan ahi zongin ah, mailam ah tu in ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam sung mahmah zong media team kinei ta in ah, photo te, video te zong nuam tak a, i et toh theih nading in ah hih ZPCC media pan mah in ah hanciam kibawl to semsem ding. Tua ahih manin ah kuamah tek in ah tha hong pia un la, a beisa a star te nong piak mah bang un ah like le comment te a kipan in ah hong pia to ziahziah kik un la, tu in ah ma pang to khawm ni. I gam i lei, ei teng mah in ah i puai zun kei leh minam dangte in hong puang zunsak het lo ding cih pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah kuamah tek in ah i gam i lei adingin ah ma pang khawm ni. A beisa hun sungah thusia lasia tampi om, kigensiatna tampi om ta leh, tuni in ah ZPCC in ah kuamah kisiatpih nei se lo in ah, pongman tak mah in ah i sep ngei bang mah in ah kikalsuan to in ah, galkapte adingin ah kitangsam sum le paite i khak zawh zahzah kha sim in ah kikhak to. Tu in ah January kha a kipan in ah kha sum na leng kipia zo ta in ah, tua dan in ah i Zogam sungah mapangte adingin ah na kisepsak. Tua lai-ah Zogam vaihawm pawlte le ZPCC khutnuai, ZPCC i vaihawmna geelna khempeuh a kong thep khaw ding, a semkhia a bawlkhia ding in ah, ZRA EC hi ta leh, Zogam vaihawm pawl hi ta leh, amau a mun a mual ah, a gawng ah limtakin ah na hong sem ziahziah uh ahih manin ah, i lungtuptup ahi, i tupna i sawmna pen a tangtung tampi tak Pasian in ah a gualzawhna tangtunna hong pia ahih manin ah, tua pen a thangah huai le a lawphuai mahmah nasepna hi. Tua ahih manin ah thuman thutak ahi zongin ah, a thei nuam, a tel nuamte in ah hih ZPCC media sung hi ta leh, ZPCC fundraising committee te hanciamna ah, a tawh a kuamah tawh kihel in ah, ZNB khop khawng ang lut le uh cin ah thuman thu om cia kitel mahmah hi cih pen a kuamah tek in ah i mangngilh lo ding. Tak ciangin ah Zomi sungah minthan nopna ahi zongin ah, vang le za deihna tawh ahi zongin ah kipawlna tuamtuam zong om kha ding. In ahi zongin ah Zomi movement le i Zogam Charter siksan a kalsuanna sungah ZPCC bek mah in ah muibun penpen maw, tua mah tawh i Zogam a palun zo ding bek hi. Hih pen tuni in ah kihilh phapha nuam hang, party vai hi lo in ah, i Zomi movement i cih pen party vai hi lo hi maw. Tua khat zong mipite in ah kitel khol lo hi maw. In tua khat zong i tel kim ding in ah nakpi takin ah lunggulh hang cih. Tuni in ah a tom in ah tua teng a kigen hi ni, nakpi takin ah lungdam maw. In ah za ngaite le hong etsak le tha hong pia mimal khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah, mailam ah Pasian hong huh leh, i media zong hih sangin ah hong picing zaw ding, video te tawh, photo te tawh et theih ziauziau ding in ah, hih lai-ah media te na hong hanciam lai ding hi. Tua ahih manin ah ei mipi lam panin ah 10, 20 tawh i gam i lei ading in ah ma pang khawm ciat ni. Pasian hong piaksa tu laitak leitung hunte i et ciangin ah minam khat le nam khat mah a kisia hi in ah, tungnun a kituh in ah a kibuai mahmah, ukna power kituh in ah a kibuai mahmah hi. Tua ahih manin ah ei Zogam sungah zong ei tum takin ah Zogam sung khenkham nuam ahi zong, Zogam sung sikcip nuam ahi zongin ah, gal le sa a om tawntung lam zong i theih ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah, hihte a kigen to hi hang. I minam mah cia i gengen pen mi khut nuai-ah ut lo, mi ukna nuai-ah ut lo, ei le ei ki-ukna mah, ei le ei thuneihna, ei le ei kivaihawmna mah i lunggulhna tawh hih bang danin ah Zomi movement a kisemsem ahih manin ah, tua zawh kuamah tawh in ah nong theihpih ding uh leh nong telpih ding uh nakpi takin ah lunggulh hi hang cih tuni a thakin ah kizawn pahpah hi ni. In ah i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, Zomite cidam in ah kithutuakin mapang khawm in ah khut kilen in ah i gam i lei Zomi ading in ah na sem khawm Zomite Topa'n hong hisak hen la, Zomite han lungciam khangto diam a cih mah bangin ah han lungciam khawm ah khangto khawm in ah Topa'n i omna ciat ah Zomite thupha hong pia ta hen.